Horas, selamat datang ma di Gospel Light for Indonesia. Patagdahon Gospel Light for Indonesia, di mana ditoruni Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia, ima sada lembaga interdenominasi na masihol na humanodangi bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia sa radido lahu makubasi Juliana marhiti ulaun partodion na lahu patuguhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni debata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time, Go Kids Asia ima pakubasyon tudak dana, renungan di radio Bunga Baku, podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia, nabuy mabuan habubaon ningulu marhata Batak, marhata Jawa dohot marhata Sunda. Ragam pagkubasyon Juminar ima Global Assembly English Service ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pagkubasyon tu akka parsikola ima VCC ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pagkubasyon tunaposo ima gaul community ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7:30 potari. Jukpangi mahami marhite media sosial manang marhite link na ditorwon. GLFI rade totong laho makubasi. Tabe sian hami uluan ni GLFI Padita Dr. Thomas Siswadi Sihombing MTH Dohot Sadok Tim. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongas samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Unang mabosaroham. Bosaroha, lo terpikir taringot hamatian. Aliasin dupat Tuhan ni Tuhan taringot tusi. Unang mabosarohamu. Yohanes 14 ayat sada. Ahama jadi jehon di debata tu hita akan persia torop do inganan di bagas di damang. Nalau maau mengadadi inganat di hamu. Yohanes 14 ayat 2. Saya mulak doau mengalap hamu. Asarap hamu dohot au. Yohanes 14 ayat 3. Ahama naikon ulah honokku. Asa unang bosaber rohaku. Hapersiay me Jesusi. Audo dalan dohot hasitungan, dohot hanguluan. Yang adong nasahat tua mai, ya sumarhite siya nao. Yohanes 14 ayat 6. Hapersiay me Jesusi. Atay ngo do pe pakukop ni Jesus diha bener silangi. Nung ngatung sude di patu-patuhan Jesus, holan umapapita. Nung nga marujung be sude, nga say be digarar,
pasohot ma bosan ni roham. Tungunang be bosar rohamu. Ay ganu pahalak na presya tu Tuhan Yesus. Dang be mago. Alay, dapotan hanguluan sa liling-nililing na. Amen. Mauliate ma Tuhan Yesus. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia marhite sodang barita naudinasian Kristus. Shalom, oras borngin matutu di hita saluhna na umar pungu di bagasan jumon, mandok moliate mahita tu amat kapandinggan basai ala dilehon di hita hahipason, boy hita marpungu di bagasan bornginon, laho manangihon hatani debata nagabe, sulu-sulu di ngoluta. Sonari tapuka maulaw porto diota di bagasan bornginon, tapahohoma, marede mahita sian nomor bukwede nomor 732 pasu-pasu hami o Tuhan. Mula tema di hita, sonari hita pukama ulau porto dieta di bagasat tangyang pamuhay, imandani uluhon ni naposona amang evangelis Tigor Tobing tu amang evangelis Tigor Tobing ni Leho Matiki. Kapara de marohata, martang yang mahita. Pupuji upasang apa mimaho ale Tuhan, di tonga-tonga ninggulu nami, terlebih di parpunguan nami o Tuhan, ima di bagasan jumo Tuhan, narade dorohanami Tuhan, lao mabege hatami di tonga-tonga ni acara nami, ima BMP Tuhan, na di parade, ima Gospel Light for Indonesia. Tapos dorohanami Tuhan, na leonom muro Tuhami Tuhan, cuaca nadinggan, internet nadinggan Tuhan. Ho maali Tuhan na paingoton, akadongan na nunga hami udang Tuhan, asabohi hami marpungu, lau mangulahon aka lomo ni roham. Alani Tuhan, na pos dorohanami Tuhan, hatami nang laut di pasahato Tuhami, ima sian na posomi amang paditanami na boy pasahaton. Lehon ma Tuhan internet na dinggan. Asaboy hatami hami atusi, hami bege gabe dinggan di tonga-tonga ni bagasan jumon namin Tuhan. Alani Tuhan ami mukama
parpungan namion di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Amen. Moliate amang Toby. Sonari itauduti mamuse ulota. Hita tangiho majolo hata sososian napadiri ni Gospel Light for Indonesia ima amang Dr. Paul Chu Sihombing na siyan Singapura diuduti muse dohot video visi misi bangso na pinilit. Horas, saya Pendeta Dr. Paul Chu Sihombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa pabinabotohom matuhamu di acara BNP manang bangso Batak na pinilit ima na pinatupan ni Jirafay manang sodang barita nauli tu Indonesia. Jirafay songon sada nimbaga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Jirafay dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangso Batak na pinilit ni debata kakastari doi sian barbarita nauli tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman tagan sepersia dope aka uputa tu Tuhan Yesus. Aletung pematen si dari pusa di Tanah Batak mana di Lubu Pining tong dope tongos debata no mensen asa marhitei boy di Batolhas di pararat barita nauli tu halak kita bangso Batak asa marhite nalo persia hot naman jalo Yesus gabe tuan jali sipalua saut ma bangso Batak gabe bangso na pinilit ni debata. Ya bisi manang si Rimon sian benpe ima gabe bangso Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu, mahite asin na rohani debata naung mamilit hita. Sada Petrus 2 ayat siya. Jala misi manang siulaw ni benpe ima tolupe. Penaparjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon patuguhon apersiaon diganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon pabarohon pasu-pasu sadok halak Batak songoni nang tusude bangso. Mauliate. Damang dainang nang pinaribo pe sonari hitauduti mamusena ulo patodyo tamarede mahita muse sian buku ede nomor 435 ayat na perjolo sa ato na patuluhon marolopolop tandiki. Ang di naman
Mang Dainang samnari bitatangi ho majolo sada turi-turian manang drama na pinarade ni tim drama Gospel Light for Indonesia. Dangolol tu si. Sudah ditempati yang kasih parjahat. Ay suatu si amang panditon. Itu gasonal tu si. Ay nasa di boto amang panditon do barita na bohado ak kajol mana di sino ni. Akan takang-takang do di si. Ay hura sadak sanggup pao tu si. Dak sanggup pao. Suatu si be. Sada buru-buru songonaw. Ditugas suatu tempat na songoni. Aku mo to be amang panditon. Tu sampai hati do amang panditon. Makiri mau tu si. Ay songoni ng etanggalis. Maranganangan ni si. Inang. Ay maguway ng iso. Maranganangan mo si. Ah, namasa. Mada, o maning. Ditugas so namang pandita aw. Tuhuta marsilam. Hape di boto hamu do kan. Tuhuta marsilami. Akkajol manatak kang do disin. Hape ditugas so namang pandita mau tu si. Dak sanggup pao. Dak tola pao rasa. Inang. Ayang di boto mong pandita do nasanggup inang. Dani. Makana inang dipilih dikirim tusan. Ilo ay hani pe. Sudah ya karuas nimriat tay. Porsea do hami di inang. Harap na sabar. Harap na burju. Daksala mang pandita. Mamiliti ng tugas tusan. Bah. Gabi do inang madukong amang pandita. Ay nasaudid boto hamu do. Huta marsilami tempat ni manangisay. Sudah akan natakang jol madisi. Pamuno, pangalakop. Di boto hamu berarti na manaruhon nguluk ko na maaw to si. Law si haton ni halakiyaw di si. Buha na may. Dak sanggup pao. Dangarong gogok ko to si ba. Inang. Sudah do kami managday na. Pasti do inang margogoy nang. Posro kami nang. Ang buboy niyan, unang masape sa hataw dikirim to si. Dang tola ni gogok ko to si. Dak tola pa. Ay kodanganan niyo to di porbadi do inang disan. Soala gogoy nang. Alay, tapapos rohata. Iko di pargogoy to di porbadi do inang. Molo martugas inang tusan. Day nang da? Bah, tututahewa. Ido niya inang ba? Baru peho sadari. Wetahe. Ayo memang ulau ni debata. Ikut to di porbadia do mandongani iba. Dangalani gogo niba. Dangalani hapis taron niba. Mau lihate may nang ipasingoti nangaw. Ay koto di porbadia mahape mangulahon sude na nalomoni rohani Tuhani moloholan halo alani hagugoon niba dang toho dang sanggup kita memang mau lihate may nangdang ipasimoti nangaw atong molosongoni inang borha na maaw tuhuta marsilamin ngapos berraku ikodonganon ikod di purbadia doaw lau mangulahon lomoni rohani debata di sana asa sude jol mana adong di huta marsilami boy majalo hatani debata atong dongani mawinang ba tujaw niya mang pandita asa huloy tugas na nilihon niya mang panditay olo doy nang dangi Besa may nang tujaw niya mang hotel do kan. Asala ita tusan. Alay sa tokin. Usip pa dyan topik ko da. Beta. Matutunong ay tatangyot besa da drama
ima na naboy si ututunota di parngulota. So nari adorang so sa dopita tu pinasa ni ata ni debata ra molo sa ita tanda dope naposona dang adong tubuh holong di bagasar hata adorang sa ita tangihon dope hata ni debata kita tangihon majolo sada profil ni Parjamita di Bagasan Borneo. Parjamitai mangulahon tohonanai mangulahon tohonanai lama pargogoy akan aporse damang dainang ng pinaribo peso dinaro di Bagasan Jumon so nari sa matikin na hita laho manangion hata ni debata nalaw si pasaton ni naposona amang Dr. Roster si Manulang MTH imana nienet siyan ulaon ni aka apostel sada ayat 8 imatemana gabe sitidami ni Jesus tunaposona ni pasahat matiki. Kapasada marohata martang yang mahita. Damina sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas ma di damang dainang na pinasamangapan, horas ma di Amataraja, horas ma di Inapta Suribada, nang di saluhut na hahaanggi nang pinaribot, manang di dia pe maringanan. Selamat merayakan kenaikan Tuhan Yesus. Apala natarayahod di Bugasan Sedarion. Hatan itu hatta dihita na di enet sian ulaon ni aka apostel siya biddu sada ayat di walu songnom madidok. Alai jalo omuna do hagugoon nito di perbadia na songgop Tuhamu. Gabe sitidangitku mahamu di Yerusalem, dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, saha ro di ujung ni Tanoon. Ido sahatna. Dihamuna damang dohot denang somalna lubi meriah do molo ditiki perayaan ni Natal manang tau baru dihita. Ay jujur do sipata molo perayaan ni Natal gabe godang do perencanaan do persiapan na paling istimewa termasuk mai persiapan manuhur baju nai baru akka aneka ragam kue aksesoris pernik-pernik Natal nang dohot akka naulau tusi alai nang petubu Yesus molo somate la dihau pinor silang jala mulak mangulu diari patuluhon, jala langanai tu surgo, sia-sia do nang dohot hak Kristenota.
Alani ido pusat ni ha Kristenon imana marsigomos tu ha proseon naung hihi di Jesus sian hamatean jalanakok tu benwagicak. Molo somati Jesus jalamulat mangulu berarti dong hasurungan ni ugamo Kristen sian ugamo akana asingan. Ayang gosohihi Jesus sian akana mate rumarma jamitanami laos rumarma nang dohot haporseo muna ido dipasahat si Apostel Paulus di sada Korin 15 ayat 14. Alani ulaw ni aka apostel na marojahot tu panuturion nito di perbadia. Maparbuehor ragam ni ulaon manang panuturion dohot panugunugon nito di perbadia. Dukon hihi Jesus yan hamatean. Jala mulak mangulu di ari patuluhon. O 40 hari maliling na imana rapak nang dohot akasisian. Nalaho patuduhot dirina tu akan natoro. Ay buasa pola ikut paimaor sa 40 hari ate. Buasa dang begitu hihisian hamatean mulak mangulu di ari patuluhon langsung naik tu surgo. Alay daw. Di paimaibana do sa 40 hari imana liling na di pertibion rapak dohot akasisian nanang dohot akan natorop lau membuktikan kepada dunia bahwa ia benar-benar bangkit. Asa unang ganggu haporseota naung hihido ibana sian hamatea. Alani itu selama 40 hari marulak-ulak do ibana patari dahot dirina tu akasisianna nang dohot tu natoropi. 12 hari ma dipatuduhon ni mana dirina jala lobi tu 500 salak dipajupahon dirina na patadahon naung mulak mangulu do ibana sian hamatean nama naik tu surga. Andang holan halak Yahudi na soporsia naung mulak mangulu Jesusi. Maulo tapay hut-ihut di saluhut na turpuk. Tarsingot tu naung mangulu Jesus dari patuluhon. Hampir sudido nang dohot akasisian na akka murid-murid na nagabi holso manang na kurang porsia dibaritai. Termasuk Maria Magdalena. Naroto kubur Jesus ay diripo do naung ditakkohalak bakke. Akasisian na humordi tarsonggot na sida diripo do bego naroy. Tarhatotong na sida. Tuak na 2 sisian na mardalat tu Emmaus. Nasay marsak na sida di sude na masay gabi Roma padelia di nasida. Alay Roma Jesus tutong-atungan na sida na mado ay buhasa si marsak kamu. Di pataridaho dotong diri na tu sisanna di topi ni Danau Tiberias jala terjadi madisi sada halongangan ay rapak do nasida mangalang roti bakar nang dohot ikab bakar. Radero si do kunimana matuak kasisian nai ay nang dapat terdekke dohamu. Tebaro kamu mah jalamu nai. Di pataridaho do musi di dina tu sisianna Pikki sorodo pe si Thomas. Ala dungro baritai gabela Roma si Thomas madokon anggao ba tuk soporsia do disi. Algan ni hinorhon ni di pataridaho mamuse dirina ratak dohot sisianna na 10 sada. Di si manang dohot si Thomas gabe Roma si Thomas madokon ale Tuhan jala di batak. Alani ida mang dohot dainang perlu do jala gomosdo di pataridaho ni mana dirina tuakana toropi naung hehe do ibana sian hamatean alani ido hampir do disude ulaun niya ka apostel panuturion nito di perbadia dukoro Jesus mangulu imana sian hamatean naing nakko tu benwagijang takas do di pasahat ibana sada panagamio tu akka sisianna nama do so hapakku mahamo
marhitehon tudi perbadia. Jadi molo tabereng diulangnya apostol Pauluson tunggomos do di pataripar hodisi songo dia baga-baga naungi pasaha ni Yesus Kristus tuakan natoropi tu ganut na persea nang tu doho gerejana alani ido tarida rudison sampai pitu puluh halima di patolhas na tarsingot tutut di perbadia alai diulak kumamuse nagabi sitidangi mahamu kurang lebih 125 di ulauni apostol natar suraton. Panuturio tutu gereja melanjutkan kehidupan Kristus. Karya Kristus di bumi ini ainunga diulahoni mana secara fisik diulona selama 30 tahun di Portibion lebih siat 30 tahun ibana lau pararaton harajaun ni dibata alani dukoni naing hehe may bana tu bana gicang jala di baini bana ma sada tugas tuganup na porsea nang dohot tu saluhut sisianna asa radehita patol hasson barita naulii tu saluhut Portibion alani ido di saluhutna panuturion ni apostol natar suraton laho mabberitahon na diulahon ni Yesus Kristus dohot akasisianna asa gabe huria na gabe agen perubahan manang mapuan sada paniroyat tuhita saluhutna pabuahot tuhita asa gabe sitidangi hita di Yesus Kristus di Portibion. Marhitehon ayat na dipatolhas na kinodeng sian ayat sad pasal sada rodi ayat walu na diliho do tita sada janji na tumasay tugu na parjolo sahali didokko madisi ay jalwa muna do hagogoon nito di parbadiay leanon na do tihita sada hagogoon keperkasaan. Anong opat istilah na biasa dipakai di istilah Yunani soal kuaso ni dibata. Na parjolo may menggunakan kata dunamis. Na marlapatan keperkasaan, keberanian, kekuatan yang tidak menunjukkan sikap ragu dan takut. Endang gangguhamu, endang adong belomos ni roha. Lao mabay sada kewiyawaan, keberanian, lao mabaritahon, barita naulii. Jadi saya nadong anakku kamu, adong sada keberanian marhitehon, naong dileon na tuhita, to di perbadia, asabo hita, lao pararatu barita nauli itu saluhut Portibion. Napaduahon, dipakai makata kratos. Imahwaso ni dibata, marhitehon kehadirannya secara langsung. Tapi hitihuk do, disada tikina mardalan bangsa Israel siam Mesir, lau menuju kanan, didongani di batado, marhitehon tiang awan pada siang hari, jala tiang api pada malam hari. Jala di Gunung Sinai, takasdo di pasahat, di bata, marhitehon naposona si Musa, tu didokko madisi Musa, tempat di mana engkau berdiri adalah kudus bagi Allah. Om mana didokkonna kratos. Adong do pimusi energi maton. Adong do pimusi kata exousia. Nah berlapatan kuasa mutlak, kuasa untuk bertindak yang hanya dipakai untuk menyatakan kuasa kehadiran Allah. Kuasa ni debata nasa tertulubobi naso tarelakon. Tung nasubuhi ditolak manangisi pe. Jadi mulu adong pe parjahat nama dokko dangolau masuk neraka ina. Kuasa ni debatado nama nutuhon masuk neraka dohot nang gabe parbagi di surga. Alani jalo omuna do hagogoon ni dibata. Ido janji na adong tersurat di ayaton nakining jalo omuna do hagogoon ni dibata. Bukan sekedar kekuatan tetapi kemampuan suatu kuasa yang bekerja untuk bertindak.
Jalan apa dua ho di dok mamuse to di perbadia nong songgop Tuhamu. Kalau Roh Kudus turun ke atas. Ai hati ai manang waktu i masa pakiri mo dope. Dan dope digenapi pakiri moni. Dupe 10 hari berikutnya manang di hari pa 50-on. Turun ma Roh Kudus tu saluhut nasida. Jadi di ayat paupat kudu jadi dinaolomu ibana dohot nasida di portibima nasa jadi meret nasida sia Jerusalem sojolo di paima baga-baga ni amai nabi nega nadi baga menai sian au ninna debata di ayat paupat di patol hasma baga-bagai dung 10 hari nai karida mai marhiteho di bidudua alani ido damang hotainang pelayanan ni akka apostel lau mabaritahu barita nauli dimulai duk songgop to di perbadiai itu nasida terbukti duk songgop dunggo to di perbadiai nasida gabe adong ma sada keberanian adong ma bisuk di nasida laho pasahaton barita nauli. Dan adong bebiar di nasida. Jalamu se di dokma gabe si tidangan kumahamu. Kamu akan menjadi saksiku si tidangi ma hamu. Si tidangiku mahamu. Nomor 8 boy manuturi akan diida aha nabi nege aha nalidokna molotardok sahalak panidangi ikon makatahon hata nani idana hata nabi negena ikon pengalaman pribadina unang honan asal didok katai dang boy holan asal ninna manang marhitehon turi-turian nina asing alai ko boy do holan mabege holan alani na disaksiho di mana berdasarkan pengalaman pribadi dan boy hola berdasarkan asumsi dan boy hola berdasarkan anggapan alai berdasarkan pengalaman na dibering imana nama saya na dirasaun ibana do na dipakalalahon ibana do diboto hasit tongani oddo natardok sahalak panidangi jala sahalak panidangi memanang seorang saksi dan boy holan hata-hata alani manang ahay do kojolma iko boy do di peragahon aha na disaksihon na menjadi saksi yang hidup. Seorang saksi manang sitidangi dia harus sanggup menanggung segala risiko. Alani itu ada istilah na dipakai di bahasa Latin ima martus martir syahid. Jadi gabi si tidang ini Kristus mahamu naung hihisian hamatean bukan sekedar secara teoritis, bukan sekedar pengetahuan idealis, alai seorang panidang ini Yesus ikon naung ditadai mana bagas Yesusi marhiteho naha marhiteho pengalaman pribadi nama segomos tu ibana. Molo ada istilah di bahasa Yunani di dokmai ginoske. Molo natardok ginoske pengalaman yang membatin oleh karena intimasi dengan dia. Hubungan pertudion na mangulu na masaihot marhiteho di bana. Marhiteho mina gabi boy ma kesaksian na mangulu ibana. Pemberitaan Injil Kristus tidak boleh menjadi oportunis. Mabuat holan pangomuanna. Tetapi kita harus memberitakan Injil para ratu barita nauli apapun resikonya dengan segala ketaatan dengan kesetiaan kepada Kristus. Tidak boleh tergantung kepada atau menggantungkan pada apa yang menjadi keinginan pribadi. Dang boy
nagabe kenyamanan pribadi. Ikon paingot akan mangulu di buga sa dosa, asa muba pangalaho, asa martobat, nagabe mendapatkan hidup yang baru. Jadi panitang ini Kristus memelihara hidup yang selaras dengan Kristus. Pilala manang piga ari naung salpo, manang na bula-bula naung salpo, tajahado di media sosial di salah satu gereja di Amerika. Marjamita madisi seorang ateis. Maragam doa ka padapot tentangi. Ay wasa gabi ateis marjamita di gereja. Ay molo so porsia do mana tu Jesus atong ahado na di jamitahon na. Ahado na di pasahat na. Adong ma aka komentar siya na sida na madokon. Dia tergolong orang yang mengajarkan begitu kuat dan tinggi soal etika dan moral. Alaina na isi pasatu tuhita di buka bason bahwa Injil itu adalah berita tentang manusia berdosa. Injil itu adalah berita tentang roh Yesus makokop jolma tu portipion na mangalian hanguluan. Ido poros ni Injil. Dang holas sekedar berita tentang etika moral, kebaikan manang na sarupa tusi. Tahu? Kekristenan bukan hanya soal bicara baik atau buruk. Alai Injil yang berpusat pada pertobatan, pengampunan dosa oleh karena Kristus. Barita ni Yesus na tarsalib humoko jolma pardosa di pertibion. Jalan naung mangula mangulu ibana. Diara putoluhon namanay tu surgo. Odo nagabe sentral ni barita nauli di saluhutna di pasahat di pulau ni aka apostelo. Laho mahamutu liat pertibion. Jami tahon hamuma barita naulii. Tunasa tinopana. Na porsia jalan na terdidi dapotan haluao. Alay na porsiay hona alay na so porsiay hona uhum do nasida. Dia manat agung didok domuse laho mahamu podai hamu masalahut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni de bata ama anak dohotod di perbadia lapos ajari hamu manasida mangaradoti nasa hata naong hupasahat tu hamu ay idama say na donganak kudo hamu ganupari rasira ajal ni hasiananon ego emi aku menyertai engkau saya na dong anak kuduhamu aku ada di pihakmu aku ada di sampingmu aku menyertaimu. Tentu sekali dak sudah ala Kristen nabui gabi perjamita. Alai sudido ganu na prosia boy gabi si tidang ini Yesus. Jala tonai di pasahat tuhita saluhutna. Asa gabi si tidang ini Yesus naumate jala mulak mangulu mangalion hanguluar di hita saluhutna hita. Gabi si tidang ini ibadah. Rarat do barita naulii. Mulai siya Jerusalem, sahat tu Samaria, sahat tu ujung ni Portibi. Molo tapayhut-ihut, mulai siya lingkungan na paling dekat, ima siya Jerusalem, sahat ro di Judea. Na marlapatan, di lingkungan yang paling dekat, siyan etnis yang paling dekat, na sama, budaya yang sama, mulai siap keluarga, tetangga, lingkungan, suku, kebudayaan sendiri. Sarupa deh, cahaya yang bersinar paling jauh sekali, lebih terang
di lingkungan yang lebih dekat. Molotohodo hita si tidang ini Yesus ikut tarida mai tarlumobi di lingkungan na terdekat. Bohado hita di tonga-tonga ni rumah tangga. Bohado hita di tonga-tonga ni lingkungan ta. Gabe si tidangi Yesus do. Bohado hita di tonga-tonga ni donga samargatta na gabe si tidangi Yesus do. Bohado hita nang di tonga-tonga ni saluhut na sukutta na gabe si tidangi ni Yesus do. Marhitehon parange dohot ngolutta. Dukos ya Jerusalem saha musetu Samaria. Mulai masuk tu wilayah na agak jauh, nggak berbeda kebudayaan Bedison, nggak berbeda, nggak aneka ragam warna sosial budaya Bedison. Ay molo tapi hut-hut dibuka sa sejarah mulai siap 722 sebelum Masehi. Dukot dibuang Israel tu Asyur anggo halak Samariaon gabi terjadi ma kawin campur alani hinoroni ima molo halak Yahudi madok anggo halak Samaria dan halak Yahudi. Alanunga campur kawin mengawin nasida tu halak nasu Yahudi. Jadi tang asli bealakon kira ima pada pok nasida. Alai marhiteho terpokot naing di pasahat bahwa Injil Kristus barita nauli iko saha maditariason mulai se Yerusalem saha tu Judea saha tu Samaria. Walaupun orang yang sudah dianggap begitu jauh alai iko saha manasida taruli di barita nauli baru saha mamusetu ujuk portibi. Mungkin satu adat kebudayaan sosial masyarakat yang sudah berbeda. Mana naing si tariasononna marhiteo turpokot tuhita. Na parjolo sudedo hita tarjo nagabe si tidang ini Yesus. Pajo ni debata tuhita bukan tanpa pengorbanan. Kita harus siap keluar dari zona nyaman kita dengan segala risiko yang ada. Aitung borak do silang situhu kota nagabi panigdangan ni Yesus. Olo do sipata suhar ahana tahalomohon tunan ni halomohon ni debata. Alani ihop mahita di pajuoni konsisten pada panggilan. Napaduahon pajon ni debata nagabe si tidang ini Yesus sita naong dipaborhat hita dang holan alani gugot tasadiri dang sian hadiriot tasadiri marhitehon pandongani ni debata sian huaso nito di perbadia na mangaleho di na mangaleo dihita keberanian, na mangaleo dihita kekuatan tanpa batas. Alani dangadong bedihita ganggu ni roha lao pasahat tu barita nauli tu saluhut na luat. Dan holas yang gugut tasadiri, dan soyan holan siap pikirat tasadiri, alai marhite huaso ni debata. Marhite hotod di perbadiana na mangaliw dihita sa dagugo. Alani ido na posoni debata. Nagabi adong sa dahuaso di bugas sa dirina termasuk huaso lao mangusir at kasibulis. Dan adong belomos ni roh hadisi. Napatuluhon na ni paborhat ni Jesus hita lao mabaritaho barita nauli asa gabe si tidangi hita dang na mangulahon ulaw ni jolma hita. Asa lomorohan ni jolma daw. Alay na mangulahon lomo ni rohan ni dibata patol hastot tu jolma saluhut na mardusa do saluhut na jolma jala holan marhitehon Tuhan Yesus Kristus
naung mate jala mangulu di ari patuluhon nabui madapot hanguluon di bogasan ibana. Alami di batado na majauhita, dialah yang berdaulat atas segala sesuatu. Ibana do na memperlengkapi hita, di na mangulahon ulaw ni, alani i, madile, unang mahita marnaloja, lau mabaritaho barita na uli ikong konsisten mahita di pajuni. Di damang do day nang nanihaholongan, adong do dua arus na sering kali terjadi di Parugamo. Na parjolo may inkonsistensi panggilan bisa saja terjadi secara terselubung di dalam kemunafikan atau farisisme. Molo di luar tarida do hira jolma nahot haporsionna jala denggado pakkatayonna alaidak sarupa tuh nasi sungguhnya. Diam-diam semua dipakai sebagai sarana untuk pemuasan diri. Nagabe si tidang ini Yesus sita. Pelayanan tidak boleh menjurus kepada idolatri. Yang berpusat pada kepentingan diri. Berpusat pada pengkultusan diri. Alai ikon na berpusat tu Yesus ma saluhutna. Alani si tidang ini ibana dohuta. Alani i didamang dohot dainang. Unang ma moru semangata nagabe si tidang ini Yesus hita. Ala dong anakku dohamo. Ego emi. Adong do huason di debata marhite hotod di perbadiana na mangurupi hita di nama baritahon barita nauli tu saluhut portibion. Sayang dia matotong nagabe si tidang ini debata hita diulaon na manang di dia pehita maringanan. O majolo sahat ni baritaw nauli apala diobason anon boydo hita muse saling sharing maning masitabaan sian akadongan. Upasahat ma tu moderator. Mau lihat matutu nunga di pasahat be hatani tuhata di bagasap bornginon jala macai jelas itu tudo hata naung pinasahat ni na posona. Sonari sa maita jo tu acara margogbar asa adong si imotota tu ari nanay ngro tu na bertugas ni Leo Matiki. Mulai tu inang imis mamora nang rapak makorbar maita salutna. Bumangino kami tu damang dainang asa tabuka ganup kamera tabe jala nang lupa hita mambayan tanda reaksi lop. Songonon. Tap senyum maita sasudena. Sada dua tolu. Oke, maliati matu damang dainang horas. Pinasahat mamuse partikio tu inang imis mamora. Maliate. Mau lihat matutu nunga margogbar hita nunga hita tangiho be hatani debata ra dung sinung hita manangion hatani debata nong pinasahat ni na posona adong do nasolok di bagasan rohatta boy mahita sukun tu akan na posona adong di bagasan jumon masuk mahita tu acara sukun dohot alus imanani luhon ni na posona amang evangelis lekson si manjuntak tu amang lekson si manjuntak ni pasahat mati. Ayate inang evangelis Yeme Borus Mamora. Mulai tema terlumubi di amata perjamita nami amang Dr. Roster Simanulang. Jadi di hamu amanami dohotina nami radio dope amata perjamita lama dongani hita di sesi suku-suku dohot alus. Nian nungatung takas beta pai hutihuk nakingan tapatangi-tangi
atorangan ni hata ni dibata di tongah-tongah ta na pinasaha ni naposona. Alainang pesongon niya manginang ati beha adong dope suku-sukun na solot di bagasan rohamuna. Marang ninda rohamuna do ay dohot do noay ngao gabi sitidangi di Jesus manang kurang pos rohamuna boy masuk kunom muna tongan. Manang adong suku-sukun na asing na marperdumuan tu topik manang tema di bagasan Boronginon ima gabi sitidangi ni Jesus. Boy ma surat to kamu, gureto kamu, suku-suku munay marhite adong dison fitur manang kolom chat di aplikasi Zoomon. Jadi molo adong doan notikian non boy ma di akka naneng manukun secara langsung boy mandol lehonon nami tiki. Jadi amanginang surat to kamu ma suku-suku muna. Jadi sambil pangimahok kita mang adong suku-suku nama dok songonon. Songod dia do amang tada ni halak naung dilehot Tuhani huaso laho gabi sitidangi di ibana. Mungkin langsung maramang. Mulai tema amang. Songod dia do tada ni naung dilihat di bata di ibana sada huaso. Tajahama di Markus ayat pasal 10 idok masuk non. Jadi ninna madok nasida laho mahamu tulia pertibio jami tahun hamu mabarita nauli itu nasa nanti noppa. Naso porsia jalan natardidi dapotan haluaon alai naso porsiai honauhuma. Jala omma tadda akkana mangihut tuna porsia. Pabiolun nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata naibar joputun nasida do akka ulok jalan nang di minum rasun kamatian dang pola mahua nasida ape honon nasida ma tutangan na tu akka na marsahit gabe malum ma hilalaon. Molo tawering marskitehon trupukon, boy manata tasimpul hod di sadakata na madokon, tarida majala mangulu ma huaso ni debata di bugasan nguluna. Om mana segabi sada tada-tada sungo dia do naung sohop to di nibata di bugasan dirina. Adong do huaso di bugasan ibana. Alay na boy do tong musita bereng akadina ayat na asing. Jolma nong mangulu di bugasan di bata, jalan nong tarida ibana, nagabe jolma na porsia, gabe di sahapo di bata di ibana, dimetraikan di dalam Kristus. Marhitehoni, tarida may mana nagot tudi. Sungod dia mana di dok na molo nagot tudi. Tarida may molo di Roma pasal 8 ayat 10 4. Jolma naguto di semua orang yang dipimpin roh Allah adalah anak Allah. Jala di dokos si Paulus domuse di Galatia pasal 2 ayat 10 sia. Aku disalibkan dengan Kristus namun aku hidup, tapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Molosong ni hape. Molo nang digoki to dini debatado ibana ikut tarida mai marhitehon siyan panguluon na. Dang diri na be na mangulo di bugasan ni mana. Alay to dini debatado nagabe tarida marhiteho pakrohon ni nguluna. Jala didok dumuse di 2 Korintus pasal 7 manang ayat sada. Hidup yang disucikan oleh Roh Kudus. Molo natardok hidup yang disucikan oleh Roh Kudus di dok si Paulus do disi menjauhkan diri dari pencemaran-pencemaran jasmani dan pencemaran rohani. Jala sahat memuse tu Roma
na di pasal 12 ayat sada rodi ayat 2. Jolma nang mangulu di buka debata, jala mangulu terdini debata di ibana, dia mempersembahkan hidupnya secara total kepada Kristus. Jadi dia mengikuti keinginan Kristus. Dang be dirina, dang be holadok ni ibana, alai itu di perbadia ma nagabi pengendali utama di bugasan dirina. Imajura amang. Alenang pesong ni baboy do musi ditabayak kadongan nalau pa di poson namangi ho musyawang masongono seperti suriru halak ikon gabe sitidangi manang holan tunadi bado dilehon kuaso ni Jesusi. Malayate mamang. Adorang suhalusi ati buha adok sir damang do day nang natong ning mabay padapot boy mara. Asa songon na semangit diskusi taon. Awala nauli. Mulu adong tutu sian ala adong do muse songon adong do huide di sona mata padita pulo aruan. Mulu sosala dah, mulu sosala. Ala memang heran baru masuk do penasida. Mula dong sian amang padita huntal manalu manang amang padita Thomas Shopping adong nang mga bay manabori. Iya. Jadi berjurus hali mau lihat ya di amang padita di amang moderator. Ima songon suku-suku na paduan na kinon ay ise do na dapat huasoi Olan di bajol mado manang sudejol mado na molo taber na kinon teks na hati hai manang tiki baga-baga do pei ima molo dung roto di perbadian tunasida. Nah, di hati hai dang do pena nang persihala itu Yesus dang do pena bukto di perbadia halaki dang do pe songkop to di perbadia tu ganup halaki. Alani di dok asa di peti halaki di Jerusalem dung ari pa 50-on ma baru turun to di perbadia. Alai adong prasinganna. Tu kita sonari nang persiatu Yesus ima sudah jol mana persiatu Yesus nang majalo Yesus gabe Tuhan jali sipalua di ibana nunga adong be to di perbadia. Jadi memang songot temata nakinon gabe sipanidangin ni Kristus manang sipanidangin ni Yesus. Syarat asa gabe boy panidangin ni Yesus ima naikon adong to di perbadia di hita. Boha sabui roto di perbadia tu hita, ima muse na marhite naikon persea hita. Do tajalo Yesus gabe Tuhan jale sipalua di hita. Malurung do tajalo Yesus gabe jale Tuhan jale sipalua di hita, tutu sehali to di perbadia pe las dilehon do tu hita. Alan to ditta pe nunga tubusia toddi manang digwari mai lahir baru ni na bahasa Indonesia manang tubuh pada halihon. Jadi damang dainang suku-suku nakinon tuisero panidangi tu sudah halak do dia bahalak do sudah halak do alus nakinon kadorang sopida di pasat amang parzamita do pe nung ari patorang inang pardrama nakinon dang pola alani pendeta dang pola naikon gabi eporus manang prohangir alai asal manung persea tu Yesusi jalan nunga di jalu Yesusi gabe marhak doi gabe sitidangin ni Yesus ala nunga adong to di perbadiai mangalian huaso dina persiai asa marhite huaso itu di perbadiai boy halaki manang hita marsigoro-goro hita manidangi na Yesusi do Tuhan jala holan iban haris palua na so adong warna asing dukon holan Yesus. Nah, itu damang dainang. Jadi tamar hita terpukon sabetulna molonung na hita sudah mengatusion memang gabe seperti dohot mahita mangulahon manang parat bartanauli gabe persi dohot mahita saluhut na persea tu Yesusi gabe sitidangin ni Yesus asa gabe gudang matong ruas ni tu hatta di garejei dan holan terdaftar sebagai Kristen KTP alai marsitutu gabe ruas ni tu hatta situtu
Na adong tadi berbadia jalan amar puaso gabi setidangi di Yesus. Nah, di mana mang dainang. Jadi dangarong bedi hita be pengelompak kan ikon nagabi jabatan ipurus, nagabi sekjen, manang nagabi kon songon amang parjamitata ikon jadi dokter, manang jadi dosen dang be. Alai sudi na percaya. Nah, adong majalah di berbadia sa debata gabi setidangi di Yesus mahita saluhut. So ini masa otik amang nabuyo pa sa ato muna. Tuhan memberkati mauliate. Mauliate ang Perdita Manalo. Jadi songon naong di alusi amang Perdita Manalo dotong suku-suku na padua honi naking anate amang. Alay songon ni ba payula ka paula hon nami do amat tabarjamita amang manulang. Moliate ma amang, moliate ma di amang hutal Manalo nyan nungatung takas taking di pasahat na sida. Jalah hingala nung maralu suku-suku ni di sini. Alay hutabaho muse marhiteho surat ni Apostol Paulus na bata poton huriana na adong di Efesus. Siap bidusada ayat 10 songnom madidok. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani ima barita nauli na taringot tuhaluo muna. Jala di bagasan ibana gabi porsea hamu. Laos di sahapod do tuhamu to di perbadia na pinarbaga-baganay. Jadi sudido ganup na porsea di sahapon to di perbadia na binaga-bagahonay. Songon naon ni pasahat ni hala amang tutal Manalo nakin. Jadi margitihon to di perbadia nong di sahapon tu ganup na porsea ikot tarida may marhitihon di nguluna. Boy matajahamu si tabanasian surat ni Apostol Paulus tuhala Rom di bidu walu ayat walu ro di ayat sia songnom madidok. Alay dang tarhalomohod di bata akka parroha daging. Alay yang gohamu undang be di bagasad dagingin. Di bagasad tod dido. Molotung tututod dini debata maringana di bagasan hamu. Alai molosotod dini Kristus dijolma dan Kristus nakpuna ibana. Jadi marhitihonok kape molo nang mangulu ibana di bugasan Yesus na porsia ibana Jesus si paluai gabe maripa matod dini debata di bogasan ibana. Jala molodung maripa tod dini debata di bagasan ibana dang tarhalomohon ni dibata anggo parroha daging dang parroha daging baybana alega besiolo itu di baybana dibugasak perngulon na imajora tabana amang naununga di pasahat ni amang Hutal Manalo nakin maliate ma maliate nauli alus nang pinasahat mo na kanara dia mo manami do tinanami molo naeng adong suku-suku muna musea manginang boy masuk atau kamu marhite kolom chat surat kamu marisi suku-suku na mangihu musea mang songonon songor dia do kita amang asa unang mabiar manang bakol laho pasahaton barita naulii. Moliate mamang adong musi diantara ni damang do dainang naboy martukar pikira kita. Molo tu ngadong dilema partikia tu damang dainang. Songo dia do hita aso nang bakol lao mapasahat tu barita nauli. Mula dong ngamang inang songo na pinasahan ni amat Parjamita. Song na sorong domang. Molo song na sorong dati. Molo atong molo song ni hubay majo sa tipadapot at. Molo tarsingo tuturpuk nata dige di bagasan ayat naking molo tapay hutihut mulai siyan ayat sadaro di ayat berikutna. Boy mata simpul hodisi marsiyohot hita jala gomos tatio marhitihon hapor seotta. Say na donganan ni debata do hita nalaho
mabaritahon barita nauli. Molood do nagumosta tiyo. Adong sada keyakinan nagabekokoh dihita ego emi. Allah ada bersama kita. Saya na donganan ni dibatado hita. Atong berarti dan alani guguk kube. Dan alani hadiriok kube. Dan alani hamolook kube. Ala itu di dibatama na mangulu marhitiho nao. Nangangalian puasoy. Moloodo na gumostatiop. Dang be. Ragu hita. Di napasahaton barita na uli. O majora. Nagabe alus ya nawa mang. Malihat mak. Ya mau manami doho tinanami, adong dope partikiata. Jadi atik biha adong naneng manukun secara langsung. Adong do dihamu amanginang neng manukun secara langsung pemata perjanita adong dope rap doho tita sonari. Boy ma baik kamu songono namang manang molo martudu do hono kon dang martuduon alana angkat tangan butido. Adong do dihama manginang naneng manukun sipata ulo do songoni. Adong do bereng amang sian amang Alexon Simanjuta. Amang? Di mengangkat tangan. Oh, audo ya tongan amang. Oh, itu. Oh, ya. Contoh dia, Bang, contoh. Oh, contoh. Oke, mamang. Arang dari hama manginang. Songon na susabas du hulala molo nang mekitik-kitik atik bihanin narohamuna kan. Ikon langsung do hudok suku-sukuki. Atik biha si songoni. Sabil paimaho namang arong musi suku-suku medok songonon. Aha do langkah na paling bui di ula sude jol mana porsea gabe sitidangi di Yesus Kristus. Malihat ma amang. Maulo tapay hut-hut di bogasan surat ni ulaon ni aka apostel. Tapatolhas may sahat tubidudua tarida madisi songo dia ma aka namangihutod Jesusi nagabe saksi Kristus sitidang ini Yesus marhitehon di pangalahona. Jala alani marhatehon pangalahona ido gabe say martabatabba ma aka na porseya si itu Yesus dinasida. Takas dora tabereng molo tapay hutihut mulai siya biddu padua honi jamita mulai siyan kasonggop ni todi perbadia tu nasida jala sahat may tu ayat na po 37 mula ni Huria. Jadi bagay ditaruhom ma roha nasida dungi didot nasida ma tu si Petrus doho tuak kadongan na apostel aha nama si bahnon nami aliah kadongan alai didok si Petrus ma tu nasida. Pau bahamu marohamuna dungi padidihon hamuma ganut hamu tu bagasan goar ni Yesus Kristus bahen hasesaan ni dosamuna asa dijolo hamu silehon-lehoni ima todi parbadiai jala tapai hutihuk muse sahat tu na selanjutna tarida do parngulon ni akana porsiai marhiteho disadani rohana sida nang dohot di pertanyangan nang dohot di ulaun tarlumubi parangi ningulu si ganupari nagabi jamita na mangulu di humaliangna takas do taboto si tihai sungod dia kejam ni pemerintahan Rom dohot aka kaisar nalao mangolati aka parbarita nauli. Alai ternyata marhitihon ngulu-ngulu nasida nagabiboy jamita na mangulu di humaliangna dang terbendung aka na porsea
nagabe si ihut to Jesus. Jadi molosong ni hape. Dan khotbah yang dengan kata-kata begitu indah dari mimbar, dengan segala retorika homiletika yang bagus, nagabe khotbah terindah. Alai khotbah terindah, marhitehon ngulu natahanguluhon ngulu ni debata Yesus Kristus dibuga sangulutta. Nagabe taripar mamarhitehoni boy tolpas dibuga sa pangulutta na boy dirasahon ni orang lain. Odo nagabe saksi manang sitidangon na terindah di bogasan parbarita nauli. Imajo sahat na amang molotung boy mo si di pasiko pagkadongan na boy ma. Ya ate amang mau ya ate nauli tutu harus nang pinasahan mo. Jadi songon na pinasahan ni amata berjamita adong nanaing manabori adong nanaing mangabay. Nasongon na suarong do. Mulai ate matutu. Jadi di hama manami do tinanami masayuli tutu alus nang pinasahan ni amata berjamita sian hatan itu hatta laho mangaleo dihita songon pandangan na baru manang gogo na baru sian hatan itu hani laho kita ganuk marsada-sada gabi sitidangi hita di Yesus Kristus. Adong dope dihamu amanami do tinanami naneng manukun secara langsung. Herana adong do nakingan dakubo tamang naneng martudu do nakingan inang tiur. Naneng manukun do inang nakingan. Horas abang tadi tanami. Horas inang horas. Jadi mungkin ala jemaat biasa doa dan padita jeladang par karejo di gereja daw ngamang olan jemaat biasa. Jadi nanang husukur di son nakin tentang ton di Purbadia. Isi do ton di Purbadia amang jala dia do boto otak misalnya di bagas permulu anon pasti anong do masalah. Jadi pada saat menanggapi masalah on dia do boto otak manang apa ya agak janggal merbasabat bohado carata asabui hita di urapi atau di Purbadia amang. Idena? Allah. Jadi cara ta menanggapi misalnya suatu masalah. Jadi mungkin adong do nyodo sektor di Purbadia. Buado cara ta mandokon odo tor di Purbadia manang do tor di Purbadia yang mang sebetulnya. Mulai ate mainang tiur. Suku-suku tua mang mulai ate menang. Adong diantara ini damang dok dainang, ada orang so tanggapi mungkin adong nalaho mabain sada tanggapan. Itu adong. Nilai ama tu damang dok dainang, mulutung adong. Adong ngamangina? Songon na suarong doang. Bolo songon na suarong do atong kabayring mati. Do manang dia do to di Purbadia. Nakatakas taboto marhitehon di ajaran ni halak Kristen. Debata ama anak do to di Purbadia. Atong isi do to di Purbadia. Debatado to di Purbadiai na mangulo di bugasan ganok na Porsea. Jala ibana do na mga liyong gugo di huriana nang dohot di sisianna
Doi sudi ganut na Persea di nama dalani saluhut nangulu di Portibion. Songo dia madalanna asa boy madapot gogo hita sian ibana. Boy mata jaha di surat ni si Paulus na adong di Galatia bidu 2 ayat Galatia bidu 2 ayat 10 sia. Songnom madidok. Galatia bidu 2 ayat 10 sia ainung ngamati au dipatik hinorhoni patiki. Oke. Asa mangulu au di debata. Rapon Kristus ido ahu tarsilang. Dan au be na mangulu nuai. Kristus do na mangulu di bogasanau. Ia mangulu piau na yang di bogasad daging, mangulu marhite-hite porsiaw ni anak ni debata. Na mangulu holong asa jalo mangalehon dirina humopop au. Imajolo awalna alai tarida ma disimpulhon di bidu palimahon mulai ayat 10 sia takasma didok kosong non alai tadado parulaon ni dagingi ima permainanon hahudaron pargodam buson hapi sibil ibeguon hadatuon parmusuh-musuhon parbada-badaan pangiburuon rimas-rimas pangguturion parsalisian parhation bunuh-bunuh parmahabuon harmuson jala akan nasumatusi naong lupa boa na jolo tuhamu songonido nang naing ndang tianon ni akka na mangulahos sianoni harjajaon ni dibata alaya kodo perbuen itu di holong doh las niroha dame nang labas niroha habasaron habasaon haporsiaon halabahon ndang dohot hatomanon. Nah sotik nai amang au memang tong dosa rupa tu inang molo di bahasa Batak terus terang mahudokon agak gabe songon na lilu-lilu otik mencari kamus. Nah kudok disi na takas didokon si apostol Paulus molo mangulu di bogasatodi. Molo neng mangulu di debata mangulu di bogasatodi. Kujaha jo museu lakod di Galatia 2 di ayat 3 hodate. Molo di bahasa Indonesia songnom madidokon. Di bahasa Indonesia majolo hubuk kara kiamangin unang gabe songon na di Galatia. Hiduplah di dalam roh, maka kamu pun akan dipimpin oleh roh. Ido kira-kira molo di bahasa Indonesiana ayat 10. Jadi di Galatia 5 ayat 10. Alai molo masih haratan jala masyalangan hamu jaga hamu ma. Jaga hamu ma. Sotung sudah hamu nama sileseon. Alai odo hudok marguru tutut di ima hamu marparango unang pasaut hamu hisap-hisap nidag. Aina maralohot dido sakap-sakap nidaging. Jala maralohot daging do ido sinakap nitodi.
na marsialoa do i asa unang di pasaut hamu pinangido ni rohamuna. Jadi molosong ni hape naung mangulu di boga sa todi nagabi to di perbadia ma pengendali utama di bugasan nguluna. Molodung do to di perbadia nagabi pengendali utama di bugasan nguluna dang sa guru dokna, dang sa guru ni gogona, dang sa guru ni daging nabe na laosi ihutonon na. Alay nagabi marsihohot dito di perbadiay. Jadi to di perbadiay do nagabe sa dahagugoon di ibana. Marhitihon keintiman ni imana dohot debata. Disima tarida pengurapan nih molo pengurapan manang molo di bahasa Indonesia melalui kehidupan yang intim dengan Allah. Sianido dapat hita pengurapan nih. Gaberodo tu hita sahap ni debata melodung do hita marsihohot di bugasan ibana. Jadi ngolu na marsihohot di bugasan debata. Imajora amang molo tu ngadong diantarin damang dainang na boy pasikop pemuse di bahasa Batak na boy mara. Olo. Mulai ate dia halus nang pinasaha mona amang parjamita nami. Songon na buka do bereng mikrofon ni amang perdita mana lo. Oh ya. Setabi Bapak, asal masih gor-gor diskusi tahun. No 57 aman. Moderator. Iya. Jadi inang sono nakina susukun ninang isiroto di perbadia idorohanami nungatakasnyan di pasahat amang parcamitata. Iya to di perbadia ima tuhat kai sabing alana debatatai ima debatas tulusada manang debata ama anak do to di perbadia. Lah, jadi mulai dokon ibana debatata tergambar do di pikrata debatas tulusada ima debata ama anak do to di perbadia. Sebetulnya merbahason ya tentang Trinitas namanya alai disukuninang nadinggan meh cuman ang pelagudang tabahas di soni alana taboto masian mulanya ipe la sudoh do di perbadia manoppa ima dong di dokton di mulanya debata manoppa langit dohot tano pe to di perbadia pe dohot do manoppa imana marhite ibana mangariap-riap di atasnya ka aihi sehingga aiki dot lumpur jadi kering gabe adong pula dohot banua gabe adong musa laut dohot dana dohot akaai manang sungai. Jadi to di perbadiai debata doi pribadi ne patuluhon ima debata ama anak dohot to di perbadia jadi pribadi patuluhon. Ima jo taringot tentang to di perbadia. Selanjutnya musa nakinon padukon ninang bohado to di perbadiai sedia do boto on tentang urapan ninang. Jamulul bahasa Batak urapanon didok mai nanimiahan. Itu dia. Melarong dibuan hamu di sinang bahasa Batak boy hulian ayatna. Sada Yohanes 2 ayat 20 didok sonon. Boy dicatat inang manang tarekampe boy. Sada Yohanes 2 ayat 20 didok sonon. Tujol mana percaya. Disoso debata si Yohanes manuraton asari suraton masonon. Ainunga dimiahi hamuna. Dimiahi to di. Jadi to di berbadiai memiahi jol mana percaya. Ya, mau di bahasa Indonesia, sebab kamu telah menerima pengurapan dari Roh yang Maha Kudus. Lapatanna nung ade leon debatabe, barhiteto di perbadia. Nung adi miahi behita, sudi na percaya tu Yesus. Aido. Asata botoi, jadi dang naik kon di pangusehon miak rupani songon di senayan ikon di bantu si majujungta asai dokon nani miahan manang na diurapi daung. Ola nunga tubuh pada dua liunita. Ola percaya tata jalu si kebetulan jalu si kedua di kita. Di hati hai manang ditiki. Pada saat itu juga kita telah menerima pengurapan dari Roh yang Maha Kudus. Ayat 20 itu namun saya mangihut. Dua ayaton sadalan. Jala maludung dimiahi hita. Dang mago be miahi. Bahasa Indonesia ala orang malu yang berbahasa Batak. Jika seseorang tidak diurapi dengan Roh Kudus, maka urapan itu tidak hilang dalam perjanjian baru. Jadi kalau orang berkata, "Aduh, saya sepertinya kehilangan urapan," itu salah. Dalam perjanjian lama ada kehilangan urapan. Saul misalnya. Manusia Saul memang tohode, dicabut debata
pengurapan sian ibana menang miyahi sian ibana. Dalam perjanjian baru tung sohyabe diucat debata miyahi sian akana persia. Jadi jolma na persia diguari doi jolma naung dimiyahi tor di perbadia. Jala jolma naung dimiyahan naibe dang diucat be miyahi alai totong do ibana jolma nani miyahan ni tor di perbadia. So ma inang na boy sautik upata bayhami boyan nang muse diterjemahkan amu bahasa Indonesia penon imahula muse ayat na sada Yohanes 2 ayat 20 ditambah sada Yohanes 2 ayat 27. Mau lihat enak, Tuhan memberkati. Teman itu dialus naung kenasahan ni ang pendeta utama nalu manapori manung bay nakingan naung tunaung pinasahan ni mata percami tata. Jadi sarinay di suku majutu inang tiur nunga terlalu sebe suku-suku munai inang manang arong dope suku-suku namangi hutu suku-suku ni nakingan. Nunga. Oh, nunga ya, boleh ada mas itu, boleh ada itu. Urapan ada Yohanes 2, 20 Yohanes 20 itu. Songonero keniamang nakiningan di perjanjian lama nasi Saul dibuat Tuhan minyak nakiningan. Alai masuk musa itu perjanjian baru dang adong be dang dibuat Tuhan be minyaki manang pengurapan sian kita na persea. Mulai ate amang di jawaban munai mungkin rabo yang nemu saya hujaha ayat Alkitab meneliani amang pendeta melalu mulai ate. Arong dope mularong suku-suku saranai na kanan yang manukun. Arong dope di hama manami dohatina nami suku-suku na berpudi maun. Ate amang pandita perjamita nami, boy dope kana mang. Boy, amang melihat mamang. Apalagi adong do amang mandalu nama saya pakai do petong boy patol khasna sida dibuka sebahasa mata kate. Jadi boy saling masih melengkapi hita. Iya. Saling melengkapi. King James do pe amang pandita huntal manalo namang. King James. Imada. Takas do pe didasida do versi bahasa Batak do di bahasa Indonesia. Olo, boleh ada itu. Ngatufel be hata bata namang. Ngatufel ibadah. Melau sendiri amang terus terang memang mulai naking mencari kamus di bahasa Batak. Jadi serupa tu inang tiur naking tung pengalihan bahasa agak belajar do terus amang. Pengalihan bahasa. Hari nai paingoton nami adong do pedi hamu amanginang naneng manukun sahalak nai suku-suku perpudi mulu adong mulai ate matutu di Tuhan nunga sikok betutu nunga takas behurua sudah sengge matutu anggo songoni pinasaha ma tu amang perdita Dr. Thomas Hobing lau pasaton hata mulai ate. Mulai ate amang parjamita nami amang Dr. Manulang ngatakas naking di patorang amang taringot tu isedo sitidangi Jesus sitidangi Jesusi songo dia ita gabe boy gabe sitidangi. Mohon maaf molo hata batakku mar pasir-pasir dope jala mar batu-batu. Jadi sifata mau do mengekspresihon. Ale sebagai rangkuman naking ahanai pasat amang Dr. Manulang dot naking amang Manalu. Kalau kita baca tadi ayat temanya dalam bahasa Indonesia lah ya dulu ya. Kisah Rasul pasal 1 ayat 8 sangat luar biasa. Tetapi kamu akan menerima kuasa. Dunamis ya, dunamis tadi dikatakan bahasa aslinya ya, kuasa. Kalau Roh Kudus turun ke atas kamu dan kamu akan menjadi saksiku, martus tadi kata bahasa aslinya ya,
di Yerusalem, di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Jadi dok di sini king hita boi gabe sitidangi Yesusi bisa menjadi saksi molo di parbadia mian di bagasan rohatta. Lapatanna molo hita porsea jalama jakon Yesusi mian maro kudus to di parbadia di bagasan rohatta. Ima saat titik awal hita boi gabe sitidangi Yesusi. Jadi songon naidok naking ama parjamite asan Efesada ayat 10 tolu tiki porsea hita Myanmar to diparbadiai dimetrekan di bagasan rohatta. Jadi hangoluatta dang behita sadiri ale to diparbadiai ma na mian di bagasan rohatta. Gabe boy hita gabe sitidangi Yesusi. Ahama na terjadi molo to di parbadia namian di bagasan rohata ahama na terjadi imana kingido adong hagogon ada kuasa sian to di parbadia adong ma dua bagian non taringo tu huasaon na parjolo huaso parbueni to di parbadia na kingai batora buah daripada Roh Kudus boy hita gabe sitidangi marhite parbueni to di parbadia. Melalui buah Roh Kudus yang tinggal dalam diri kita, kita bisa menjadi saksinya, perbuatan kita, pangalau kita, kasih kita, kesabaran kita. Ima huaso parbueni to di parbadia. Dungani napaduahon huaso ulaon nito di parbadia. Tiki ta pasahat hata nauli hata nadenga adong huaso. Huaso boy jolma majalo Jesusi. Adong huaso na menyentuh hati rohani jolmai boy terbuka asa boy gabe porsea jalama jakon Jesusi. Jadi goal tujuan utama hita gabe sitidangi na parjolo ima asa gabe sisian ni debata sudah ka jolmaon. Jadikanlah semua bangsa muridku. Asa gabe sisian ni debata sudah jolmaon ikon gabe sitidangi Jesusi maita mengabarkan tentang Yesus. Alai ikon mangulu kita di bagasan to di parbadia, kita hidup dipimpin oleh Roh Kudus, kita bertumbuh karakter kita sehingga kita boleh menjadi saksi atau sitidangi Yesusi. Song lima hata tamban sian au mulai te godang masalinai amang manulang di sudi hatorangan muna mulai ate godang Tuhan memasuk-masuk amang memberkati pelayanan amang molo amang rosteron apalah dosen niba tikia kuliah di STT Let. Dosen dobe amang di sini. Puji Tuhan amang dah. Dalam mulai tema tu amang dengan huntal Pak Huntal Manalo jala tu amang Lekson jala sudera king namanya kunda mulai tema horas madita saludna tatangyakon asa gabe sitidangi Jesusi hita saludna horas ma amin. Alarang sipul tiki dihita suku-sukun dot alus mulai tema nami serenai tua amang perjalanan amang manulang mulai tema amang soni dihamu amang nami nanami nang pasahato suku-sukun debatama masuk hita salutna di pasahat kami mamse patikianon tu imang inang ime simamora mulai adenam Melihat matutu nunga luar biasa suku-suku do alus di Bagasa Bornginon jalan nunga tolhas be sesuai tema di Bagasa Bornginon jalan nunga takas be berita nauli hitatangihon. Sonari hitatangihon majolo muse titing do buah-buah na boisi ihu tu tenota tu arina nangro. Ya, videonya belum tersedia Ibu. Masih lama, Leo. Dilanjut dulu ya, belum tersedia videonya. Atong adorang so
Sakangyo de pena titing marede majo hitamu sesian buku ede nomor 522 ayat sadaro di ayat tolu surgui sambulot tadoi. Sonari tatangiho memusena titing dohot buah-buah. Apakah ada titingnya? Ada sebentar ya, Bu.
Ternari masuk mahita tu bagasan tangiang pangujungi dohot tangiang pasu-pasu tu na posona amang doktor Rosel Manulang MTH pinasaha matiki. Martang yang mahita. Pupuji hu pasangapami oleh Jehovah amang pardinggan basa diintiki nauli nadingkan di patrol hasmutu hamid boga sa Bornginon. Nabuhi hami pajupang akan namasi haholongan di bogasan guarmi. Marhitehon Gospel Light for Indonesia. Mulai ati madihuali Jehovah nungat sahat hatamitum hami ganup alani pargugui mahami asa nagabe totong sitidangi ho hami di luat di dia pihami maringanan nang ro di sahat tu ujung ni portibio. Posrohan nami dihuali Jehovah na ho totong manugu-nugu hami salutna nang didamang do dainang manang di dia pinasida maringanan atong dihamuna damang do dainang rak madok mahita di tangyang na niajar hon ni debata tuhita alea manami na di belum gijang sa norbadia magwa saya Roma harajamu saya saut malumoni roham di menonton monsongon na di belum gijang leho madhami sudah mengucapkan sesa madosa namin sungok panis namin dipusan itu bukan hami itu gihutang paluan mahami siap tanago leho na pinahajaon dot go dinasak aku selebing tong tajalom ma pasu-pasu nasihat Tuhan terdebata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di padok di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur pemadamena tutotin. Amen. Amen. Damang denang nang pinaribo pinarong di bagasa jumon nunga si betutu ulaw parto diota di bagasa Bornginon anggiak matutu hatani debata nang pinasahat na boy hita rimang-rimangi di bagasa nguluta jala boy hita pajupang musena di bulan naro di bagasan hahipason adorang so marsirang dope hita di bagasa Bornginon marende mahita o tano batak. Orang Malita saluhut ng shalom. Shalom mulai ati mali yang muna damang dainang. Uli. Ya, ate amang, mulai ate mang bisin mulai ate.
Mau lihat di Inang Tiur, mau lihat di